Across semo a imensi ya Kenya ni ngori tkoria lero bali baba gochorwa se factory ya Mnyamache baba bagutianwa beno iri guchaka kurwa obokoreri bwabo ase chief factory niga ba director bwo banyere ko bakoria chiranga mbachi ko baba goikirania egati ya maganyo yabaremi aboigogo seria obokurumi ho banyere ko bokwene kiwasi chiabisi anene ase chief factory ime county ya Kisii bono na rule omulemi we ward yan na chirese factory meaning nchibono no mulimi gwe factory ye nchine director ye factory ye bintu bintu byonse yozo gukora no bomo ongo sabaji director chito na toigwana ine tobe timu yemo tokole gento torakonyo mulimi egente kenene no mulimi atwale kibesumu ekine kitutaye tukurwana echa yaye na yache tundubali yaruwa obwango yache factory echa yaye na lete kupime tundubali oye guchikiro chiyaye amangano bo unereria otutege tukuchikoba mbotoko na nende tuko sababa balimi baito kerabagete gochora abanya committee bekitundubali bachora abantu barabanta baya bako bakonya ekiara galia elinere interface ye factory no mole koko genda isiko echa elinye muleke ko Kenya mpaka jinsi jisike sako koraki unabona enzi ya Pakistan enzi ya China enzi ya Sri Lanka enzi ya UK ne chine chikobwati kiri konyo macha tunyarigire bakora tumanye byasara ebyo obo maene abantu tubwate bakoimurika mbuye bali n'abantu bari burungi usira abantu bakora igondigere KDDA ye tudiri nero ngora ni madra abantu abasomo engine ngire sukuru mumanyete ngire byasara na ariko sominye mumanyete ino amangana ye byasara ki account cyonsipi amara ya majiko ye byasara onsingora ono ngire ni murate ngana ende inseko kora amagoso lyoli onanje koko gwanja gokora tigakobe ko umuntu gukora amagoso tamete ngwakorereki akora amagoso ka umuntu igasi omanyete ngenda akora ki okokora amagoso igakora amagoso intentionally asogwa kwewe okoboko nabalimi na special channel meeting ya nyora nali tukulia leo rontu akora wabeire bona ba director Mnyamache officially bagoswa ebitabu biri bya serikali bikuru kwa si ari 12 to korigereria ya